Tadi di TikTok gue pindah. Hello guys. Hello. Upload dong. Buat channel yang satu ini. Nyawer dong. Kopinya nih. Halo. Yo, yo man. Bonamindo. Halo, gue mau nutup. Baru jam berapa, say? Begadang aja sih sampai pagi. Belajar, Ikut oke, temen di sini boleh. sampai selesai. Udah bukan masanya lagi, say. Begadang. 15 hadir. Tidur. Besok jadi banci ngantuk loh. Gue mau nutup. Udah ngantuk gue. Sekarang hadir. Tuh, besok ikut kopi lagi ya. Lampung, oke, siap. Ya udah, say. Bahasa Inggris lo. Eke kan lama di England, say. Ngapain lo di England? Jadi simpenan David Beckham. Tambun hadir. David Beckham sama Badak Mesir. Jambi, Tangerang. Afternoon artinya apaan? Artinya selamat malam, say. Sambil. Nora deh. Yaudah, Eke pulang ya. Merah sana. Nutup dulu ah. Iya Jali emang, wah ilah blow on banget Jali. Ya, kata gua mau nutup. Le, Jali. Makan cinta le. Riau hadir. Pulau Timah hadir, Banten hadir. Iya, lauk udah tinggal sendiri dia. Iya. Episode yang atuh nih. Ntar tayang ntar ini, ntar malam. RT ntar ada ini. Pakai Xiaomi P6. Jakarta hadir, makasih. Siap. Tangerang hadir. Jawa Timur hadir, Depok. Puri Kembangan hadir. Buset, apa balik lagi lu? Bil. Kata gua mau Waduh. Argentina hadir itu, buset dah. Pondok Kelapa hadir. Tadi udah di TikTok. Ya sepi. Yang nonton 5. Bil, tolong apaan? Kata gua mau nutup. Tolong, Pak. Udah lama Bella nggak nongol deh. Besok nongol dia. Tukang besok jangan nunggu. Tipe mulu. Riau hadir, buset. Bibir maki bau, lagi ngedit. Cipinang oke siap. Tarumajaya oke. Hai juga. Acile maki bau. Iya, episode yang atu ini. Hantu Palbun. Aku mau nutup. Lah, set. Cimeng mana lu Cimeng? Nih bang, tadi gua nemuin setannya di pohon itu tuh. Kau kemana kau? Lagi ngedit. Gerobak gua capek gua. Gerobak gua capek. Rio udah bikin, waduh mantap. Yo Mani Citi, buset. Gerobak gua aja sampai ketinggian. Santon. Takutnya. Ntar kita coba dah. Orang Bekasi. Kagak. Ada 3. Pak, buset, apa balik lagi lu? Dia tolong apaan? Tolong, Pak. Ketinggalan sekitar. Tolong, Pak. Tolong apaan? Kata gua mau nutup. Udah lagi ngedit. Cet, cet, cet. Ya, pingsan ada gua. Setan. Ntar habis episode itu ganti. Bil, udah malam. Pulang sana, gua mau nutup. Mantap Riau. Begadang aja sih sampai pagi. Ikat temennya di sini sampai ngeplay. Ntar kita bikin lagi dah. Lagi say, begadang. Udah sana lu pulang, tidur. Besok jadi pagi ngantuk lo. Gua mau nutup, udah ngantuk gua. Ya udah kalau gitu. Oh, lu aja. Anu nggak ribut nggak? Keyboard gua lawan gua sononya. Wah, siapa ini pada nonton ini? Cimeng mana Cimeng? Lagi main layangan. Kau udah kapan dapat jodohnya, Ing? Au, itu dia. Sepil-sepil amat. Oh, lagi ngedit, Mang. Pakai KineMaster sama apa sih namanya? Sama Ibis Paint, Bang. Itu tuh lagi ngedit orangnya. Jadi gue lagi ngedit ini nih. Ih bang, pakai KineMaster. Belum bang, ntar rencananya kita mau bikin kaos ya buat afiliasi, afiliator ya. Bisa beli lewat situ kali, enak kali ya. Ih, makasih. Saya dibilang kalian. Ribet amat ini ya. Iya, nyanyi lagunya Toing. Apa Cingoca? Gemang, enggak pakai mic. Iya, udah kegeman Maxwin kita, Mang. Maxwin hanya untuk orang-orang yang terus memaksakan untuk menjadi Maxwin, padahal mah enggak. Tangerang, oke siap. Makasih. Waduh, jauh banget kita ngopinya sampai ke Cipinang-Cipinang. Dulu ya, Mang ya. Saya edit dulu ini, ntar saya domelin sama Bos Toing. Jangan sakit takut. Cimeng habis diomelin bininya jadi rada lemes dia. Malaysia hadir. Sejauh amat, Bang. Ntar kita beli tisu magic dulu biar durasinya panjangan dikit. Yongkro. Maluku untuk Cimeng. Iya, Maluku. Bang, itu suara pakai APK apa dari suara sendiri? Pakai anuan Dolby. Tadi gua nemuin setannya di pohon itu tuh. Golden lagi jaga ono di pos. Itu tuh. Gerobak gua aja sampai ketinggalan saking Apa? takutnya. Nasi berkah. Omeru kali mau. Suara Golden, Bang, please. Dan, Golden, ini ada nyari nih lo nih. Tak dulu ah. Buruk kali lu. Terus mana setannya itu? Lagi nungguin anon gua jumpat berkah. Mana setannya yuk? Pala doang botak lo. Otak gembel. Terus mana setannya yuk? Korek orang hajatan itu, Bang. Souvenir. Iya, 3 bulan kita. Ntar 3 bulan bayar lagi. RT-nya, iya RT lagi. Anu ini dia ada urusan ke Malaysia. Tukang bakso, jangan guru-guruin aparat lu. Hai. Nathan kemana udah kagak nongol? Nathan siapa Nathan? Jangan guru-guruin aparat lu. Begini-gini, hasil nih boy. Nakam kali. MM kali. Tolai lagi Jumat berkah no jagain besek. Iya Nakam lagi masih di Bogor dia. Kan dia tinggal di Bogor nih. Begini-gini, hasil nih boy. Bibir buset tadi panggil lo kagak nyaut. Salam dari Langkat Bang. Oke, salam balik. Marno tutup ya warungnya. Gua tadi mau ngopi. Marni. Satu orang isi berapa suara Bang? Paling banyak 4. Paling dikit 4. Paling banyak 9. Mas Gonggoro apa? Tadi ada Bang, gedenya di situ. Kali deres oke. Tadi nongol lagi. Itu kali deres apa gimana itu? Suara Ing, please suara Milan bin Inter. Ngopi siap. Iya. 9 bin Inter. Coba Milan. Coba. Ngapa sih nanyain gua? Gua lagi mantau Gordon sama Tolai nono. Gua suruh-suruhin nyari Jumat berkah. Mayan belum pada nyarap. Bang, masa gonggoro apa? Ini Tadi ada bang. Tuh kan bener dapet. Tuh Jumat berkah. Ya alhamdulillah. Mayan. Lau di rumah utuh. Bunte adik-adik, bunte. Bunte. Keren gak tuh? Oke ilegal. Lah, masa gonggoro apa? Tadi ada bang, mendingan Ntar kita bikinin lagi. Sehat selalu Milan. Oke siap. Telur, telur, telur bentuk bintang itu. Sungkem doang yang kagak hadir. Waduh, ada ini sungkem. Siapa nyari gue itu? Tuh, tuh kan. Terima kasih. hidup. Semoga jadi anak yang soleha. Hansip nih boy. Lah, masa gonggoro apa? Tadi Bang Jali mana Bang Jali? Jali lagi galau. ada keliling kaki nol lagi. Kau milih gaya. Metahi gaya. Siapa tahu lu. Metahi gaya. Lupa gue. Dana, waduh. Wah, dana dan dana. Justru kita butuh dana. Nol lagi. Kabur. Udah ngopi belum teh? Udah habis 2 gelas ini. Buset Raja Iblis. Jali belum aja kena amuk sama sungkem. Suara RT Ing. Buset. Ada apa? Saya ditanyain. Lagi. Kabur. Saya sedang menyusun rencana untuk ke depannya ini. Biar bisa mengalahkan Milan. Apa saya harus jadi lurah? Ayo dukung saya yo menjadi lurah. Bella. Oke, Jaksel. Lagi. Kabur. Kapan tayangin? Ntar malam ya. Di channel yang satu ini. Tangerang hadir. Ciming lagi ngambil jimat berkah. Kabur. Ciming lagi ngejar-ngejar layangan dia. Siap selaku Raja Iblis. Aku nemuin setannya di pohon itu tuh. Jali gimana kabarnya? Ing? Besok dia baru tayang. Iya, buat channel Pamili ini. Buan yang Sari mau udah jadi masa lalu. Ustadz kemana Ing? Wah, iya ya. Kemarin sih lagi ini ke musola. Tuh. Gerobak gua aja sampai ketinggalan saking takutnya. Borok ayo lu. Lu mana setannya yuk? Eh, tukang bakso. Jangan gurun-gurunin aparat lu. Begini-gini, hansip nih boy. Ngopi bang, ngopi. Masa gonggoro apa? Tadi ada bang, medinya di situ. Udah, gua mau keliling. Ke dia nongol lagi. Kabur. Cimeng lagi ngoyok-ngoyok layangan dia. Lumayan mang, buat dijual lagi sama bocah. Ustadz kemana ing? Waduh, itu kata kamu salah dia. Lagi benerin kotak amal, servis. Ya, biasa takutan. Begitu ya takut lo. Godain dong. Si rambut mangkok lagi ngedit no. Semangat bang, oke siap. Luar makauk akur ing. Akur, ini lagi ngedit berdua nih. Ya, biasa takutan. Panjangin dikit ing durasinya, oke siap. Ntar kita beli tisu magic dulu. Suara Sabila ing. Iya. Kapan update sayangku? Termalam kawanku. Bisa bikin KTP. Paling jadinya BPJS. Ya, biasa takutan. Begitu ya takut lo. Besok upload lagi penjual somai. Yang dubbing 3 orang. Begini-begini, asik nih boy. Tadi baru yang pertama. Buset dah, gua gibeng lo. Emang lu berani? Sorong gua Kau takut sama Medi. Medi yang takut sama dia. Ngopi sini Taman Mini. Oke siap. Itu kan. Emang lu berani kan? Ngerinya kita bikin kakak, dibikinin adek. Emang lu berani kan? Cimeng lagi ngoyok-ngoyok layangan. Buset, pakai ditanya lah. Buset, pakai ditanya lagi. Sorong gua kan mah. Cimeng duitnya udah banyak. Besok dia mau bangun rumah besok. Buset, pakai ditanya lagi. Sorong gua kan mah. Ada yang namanya takut. Ya wis lagi buset deh. Sebelum lanjut gawe lagi, gue mau denger suara Milan bin Inter lagi, Ing. Coba suara Milan. Ngapa? Kemarin nanyain itu. Mana sih? Sebelum lanjut gawe lagi gua mau denger suara Amang Milan. Lah, lu nungguin gua. Ya ilah. Ini sini nih, kita ngopi. Channel satunya kapan upload, Mang? Ini lagi diedit ini. Ada yang namanya takut nggak? Cepemu mencepekanku. Yah, udah rungkat mulu deh. Jali udah ngopi no tadi. Gua habis ceramain dia. Masa cewek begitu didemenin? Cewek begitu mah banyak. Ngerung. Tenda biru. Oke siap. Gawe yang ketolan dikit. Biar bisa beli Pajero. Cimeng udah makan timba, buset. Bisa makan semen dia. Campuran anak kerikil. Parah amat, Mang. Dia memang suruh makan timba. Dia biasanya makannya bakul, Mang. Bakul, dandang. Anuan tuh, lemari digarotin ke rayap. Kak, kak. Mang, Mang. Kita ngopi dulu, Mang. Isi lu, Mang. Boleh ngomong layangan. Kan dia banyak wadan begitu. Wadan bagaimana, Biang? Buset ya. Wah, tahu apa telur itu? Demi tuh. Oke, jale emang wah ilah. Siap, ntar kita servis itu kupingnya. Banjir nggak ing tempat lu? Alhamdulillah kagak, Bang. Kering, Bang. Sampai kantong kering. Pada sawang-sawang nggak dikit. Takut nggak? Ntar kita open donasi buat kuping Amang Milan. Bahasa Madura. Oke, siap. Emang kita mau bikin itu. Ada yang namanya takut apa sih nggak? Suruh makan krotok. Itu kali ya, nongol ya? Ya. Beda daya. Tadi tadi siapa ba nyari bahasa Madura daya. Marem-marem. Oke, siap. Bekasi Utara. Ini nongol begini kali ya? Beda kali ya? Men cepetin aja itunya. Di sini. Ini ya. Ini udah. Ada yang namanya takut apa sih nggak? Alap yuk sekebun. Info HK ing Kemang Udan uang tolai, buset ya. Dia emang lagi anu nih. 7363. Ustadz Kota Kamal kemana ing? Sudahlah, jangan tanya seperti itu karena saya sudah bertaubat. Jangan ingatkan aku dengan kota Kamal tersebut. Nanti kalau aku hilang, kota Kamal kalian akan aku servis. Ya kita usahain ini biar 8 menit terus. Paling dikit mah. Yang penting mah biar pada sehat. Biar otak muter terus. Ngopi Bang, yang belum ngopi, ayo kita ngopi. Pengen apa? Iya 10 menit. Ya suara asli nih kita. Ustadz emang kadang-kadang lagi nggak dicari, nongol dicari kagak nemu-nemu. Amin. Rongkat. Yang Gatot Kaca lagi mukul mulu, uset. Mukul dua. Bikin kartun di Kin Master Om. Iya, Kin Master ini kita. Ini seharusnya dia jangan ada suaranya dulu ini biar gue nggak nengok. Dia nengok kan ntar belakangan kan? Iya, ntar aja pas suaranya dia aja pas bisa di toleh dari pergi, suara. pas toleh pergi dia baru suara gitu Ngomong. aja. Aduh, ubah di situ aja. Amin. Kan dia kan anu dulu nih, Bang, tolong Bang. Tolong upgrade ini emang. Berarti gue udah tahu duluan kalau dia habis suara. Ini kan enggak kan? Tablet masih berapa, nengok Om? Dulu nih. Mi Berarti Pad 6 tinggal ini baru kita udah nengok. pakai. Iya, jangan suara dulu. Iya, berarti langsung golden tolak ini. Iya, pakis yang enak banget itu. Banyak banget turis. Tapi bisa aja sih. Itu masih ada ubur-ubur apa itu? Di Pakis. Dulu lagi gua ke Pakis ada ubur-ubur itu. Mau paus anu nyasar. Paus nyasar kata gua. Kayak ting-ting. Alamat palsu. Sekitar 5 ribuan, Bang. Itu ada tuh di anuan di keranjang. Tambun. Mau nggak yang dicipok inces? Buset ya. Cipokannya mematikan. Sekali nyipok habis kejual semua. Apa dari celana dalam hilang? Tablet berapa om? 5.000 waktu itu. Bro, Tuh. Takut malah singa. Itu tuh. Iya. Lah, ditutup. Kenapa sih, Mang? Kalau ngomong Tayang dong termalam. Gue sering nonton sambil makan gue. Berarti kalau kagak upload, kagak mana makan ya. Pokoknya pojokan juga udah tuh. Diepis dulu ing. Yes. Siap kawanku. Korek merahnya keren, buset ya. Itu udah berapa tangan itu, Bang? Ntar kesono. Sampai hilang besinya. Siap. Ngopi-ngopi. Yang belum ngopi, ngopi dulu. Kenapa sih, Lang? Kalau ngomong yang jelas apa lu? Jangan kita itu. Berdua sih. Aduh, sih. Kenapa sih, Lang? Kalau ngomong yang jelas apa lu? Jangan kita itu. Ing pinjam saldo ke 2 buat depo, buset ya. Nonton terus ini kita. Terima kasih. Encok. Ntar bilang kalau udah sejuta subrek biar udah enak kita. Ing kakek lagi gacor, buset kakek lagi diimpus sono. Kemarin gua ke rumah sakit kakek-kakek mulu diimpus. Gara-gara nonton toing gue dipanggil toing dan temen gue dipanggil kau. Buset. Depo mulu kali lu. Rungkan mulu kali. Iya. Itulah akibatnya. Itu speaker sampai menyon. Ini dulu tuh dia larinya ke sana kali ke setan ya? Gitu ya. Jam. Jangan Hmm. kayak mandra. Lagi di jamban. Bang lihat full bodinya tablet. Dia di sini jamban nih, lagi berak. Setan nunggu di sini nih. Nih, tuh. Di jembatan ada, di jembatan. Tablet. Mau kagak mau dia mau nyebur apa mau lewatin. Lewatin setan, dia mau ngelewatin. Oh. Berdiri, saya berdiri tabrak nyebur. Tuh. Si Anu kuncung tuh lo yang pura-pura jadi mumun. BP 6, Bang. Ini. Saya takut tidak manja. Kabur. Ya kalau rungkat mulu juga toing lu namanya. Dari dulu hingga sekarang wajahmu tak tayang-tayang. Shit. Nah, ntar abis ini dah kita bikin. Pokoknya tungguin aja dah abis episodenya Jali dah. Soalnya lagi banyak banget ini lagi gempar lagi nih. Siap Jali emang lagi mau dicariin jodoh nih, susah banget jodohnya. Ini ngedit yang family nih. Bakal kabur. Bilang Godan sama Tole minta nomor jitu. Karena tadi udah itu. 63. Om kasih link pembeliannya Om tabletnya. Itu ada di keranjang. Kita taruh. Mi Pad 6. Pengen buat makan gorengan jengkol buat Vali nih. Buset ya. Mana nih? Bikin cerita banjir, Ring. Nggak pakai diceritain itu, Pak. Emang semuanya banjir. Kabur. Berdua sih. Gimana kabur? Waduh, jadi yang ponakan Marni. Oh, takutan. Bagaimana jagain? Pur. Kita bikin balas dendam terbaik, Bang. Bagaimana? Itu tablet ada aplikasi hijaunya nggak? Bagaimana bisa? Buset ada, Bang. Bagaimana? Hijau merah, biru. Bagaimana jagain warga kalau takutan? Kita kalau anu pakai VPN doang sih. Takutan. Bagaimana jagain? Biencongnya mana, Ing? Lu mau fusion? Bisa, lu mau fusion. Ngopi sama apa nih, Bang? Oh, ini Jumat berkah. Bagaimana jagain warga kalau takutan? Jalinya aja. Blow on banget. Cewek begitu mah. Tinggal aja, Le. Masa suruh jagain mobil? Parah banget. Mampir ke Kerawang, Ing. Gua ilah kemarin kita. Udah ke Curug itu. Aja kok takutan. Bagaimana jagain warga kalau takutan? Astaga dragon. Rambut lu udah diasam tau, buset dah. Udah pakai batu hijau ini. Ini naik berapa suaranya nih, Siano? Setan. Naik atuh aja. Naik atuh dia nih ya. Ini apa, Bi? Katedral. Gede amat. Amin. Terima kasih Kak Media doanya. Semoga berkah selalu. Pekansari, Cibinong, Cilodok, nyaut Bang Toing, siap. Ustadz Koma lagi servis kotak amal ya. Kota-kota lubangnya mampet. Asal kota mana Bang Toing? Kasih kawan. Conglai mulu. Dengkul koplok. Emang aplikasi sejuta umat ini. Bisa-bisanya kau kamu jadi kakak adik. Kita juga kagak memprediksi. Suara Ustadz Komal, Ing. Ada apa? Ada apa panggil-panggil saya? Saya sedang menjaga Jumat berkah. Lumayan. Lumayan, tidak nyarap lagi. Kita nyarap dulu. Karena saya lapar. Atau caption nggak ada kayaknya dah. Lo orang bojongnya, Ing. Tetangga kali kita ya. Ustadz Komal udah ngopi belum? Ini, saya sedang ngopi. Sebentar, saya makan dulu. Apa nih telurnya? Telur. Telur dibentuk jadi bintang. Sungguh kreatif. Rokoknya orang ada itu, banyak bang. Saya ampar-amparan makan. Tuh. Korek souvenir bang nih bang. Kalau beli korek hilang mulu kita. Oke siap, party besok. Ustadz Komalika lagi. Nah itu bagus emang. Allah. Ayo, udah kelar itu loh. Token aja beli token taran. Hah? Token di Iya nak beli. Siap. Kita upgrade. Repot kayak merek kapal luar angkasa, buset. UFO itu Dengan F, UFO itu yang. Gue pikiran lu ya. Mending yang itu yang daripada bonte. Miring miring. Daripada rokok bonte, buset. Oh, gue bontek nih kayak kebo. Pengisi suara ada berapa ekor ing, buset ya. Tuh, kalau udah kena nasi kita kena kopi enak. Ada 3 ekor. Nah, jajan filter. Semangat. Ini kopinya nih. Tuh. Set dah. Ini kagak ada galaksinya. Garam galaksi. Banjarmasin siap hadir. Bang Tong di Cikarang kah? Buset. Tempat kita nyari kerja lu itu. Astaga dragon. Ya, dia beneran nongol. Banyakan Depo pakai Oppo, rokoknya juga Epo jadinya buset. Astaga dragon. Ya, dia beneran nongol. Jepang hadir Bang Tong siap. Ya, gimana ini? Kabut. Arara Kimochi. Ya, gimana ini? Celo udah naik. Kabur. Main Bang ke Banjarmasin ntar gua kasih batu cincin. Ini gua demen nih. Bacan, bacan. Ada isian nggak tuh? Itu. Yang kita taruh di bawah bantal paginya ada duit dah. Ya. Ya. Ingin kemarin ngojol kagak di Bayar Bering. No ya. Underpass ya, Tambun. Ini jatuh dulu kali ya, gimana ya? Kan nengok. Ya, gimana ini? Kabur. Nah pas ini pas kakak-kakak baru jatuh. Dia beneran nongol. Ya. Ya. Jangan dan bacan Bang. Jambrut gua kasih Bang. Wah ini gua demen nih. Surti. Remaja. Baru aja mudik. Boleh. Kau suaranya mirip nih dia, Mang. Kau dia jambrut. Gimana? Kabur. Part 7 berapa menit, Ing? Panjang dah. Panggil sungkem, Ing. Set. Sungkem dipanggil. Dia nggak bisa ngomong R, Bang. Apa lu? RT Milan udah bagi sembako belum, Ing? Wah, sama dia mah. Ini gue nyampe dia kabur doang nih. Iya. Walaupun kupingnya budek, hatinya nggak budek, Bang. Kabur. Ntar, Bang, kalau habis gajian kita main dia. Kalau agak bawa duit lah kagak enak kita ke sono. Kalau diduitin sih ngapa? Gordon lagi jaga pos sono. Timnya ada 3 orang bang. Kabur. Terane bungkusin batu bara bang buat oleh-oleh, buset ya. Batu bara bisa disayur kayak gitu. Yang orang Bekasi bukan yo Bisa dikolek bang, buset ya. Pakai gula merah ya. Bekasi lebih mana ya, pojokan pokoknya udah. Yang banjir mulu juga. Ini dipanggil Pomari nih, pengen disodok katanya. Pomari masa kecil lah, kasihan banget ya bang. Ntar kita bikin dia. Kampung siluman ya, apa kampung buak, buset. Kampung siluman, siluman mulu apa gimana itu? Gue di ujung aspal ini. Ya beneran nongol. Ya. Waduh mantap, bos batu bara. Semoga berkah selalu kawanku, Rohadi. Batu bara bisa buat nyateng gitu. Udah lama banget kagak nonton Bang Openg, buset dah, nonton dong. Kabur. Angkat cerita masa kecil Mbak Marni ya, Ing. Oke siap. Kita noted. Fans Golden Tolai. Ntar bang, kalau kita udah gajian ya. Nih, Bang, tadi gua nemuin cerita di pohon itu tuh. Lantar ini upload tuh lagi diedit. Tuh lagi diedit ini bentar. Pemirsa, hati-hati ada bonte. Gimana dia ngeledek kah? Cici. Nakam lagi di Bogor. Itu kan. Seruput dulu kopinya. Oke siap Dadung. Sehat selalu. Itu. Dudung. Kau kok ngeselin banget suaranya, Ing. Iya emang serak-serak tsunami dia suaranya. Belum, mana masih dirawat. Jantungnya lagi diserang katanya. Ziarah sini bang ke Martapura sekalian. Kita ngisi ilmu dulu dah. Bang, tadi gua nemuin setannya di pohon itu tuh. Gerobak gua aja sampai ketinggalan saking takutnya. Borok kali lu. Suara kau kayak kakek Sugiono lagi muda ding. Buset. Temen kakek Sugiono berarti ini. Ntar kita bikin lagi deh ya. Oh, Sugiono. Artis Jepang. Ora. Tuh bonte. Ya Allah, ntar gua ngesek cici ya. Itu. PT. Lu deh, dia jelas cici lu. Tompel kau bisa disate nggak ini? Bisa. Direnang ya bisa. Jengkol kali. Kalsel Banjarbaru. Indila ebak nggak? Ebak kapan ya? Buruk kali lu. Terus mana setannya yuk? Tukang Bos batu bara aneh lagi di Batu Licin nih. Nggak ngajak aneh ngopi apa? Huh. Nah, ini keluarga batu nih. Ntar kita up lagi deh. Habis ini dah, habis jalih. Buruk kali lu. Terus mana setannya yuk? Tukang bakso. Itu ada Udut Bonte, lu orang Jawa Timur ya, Eng? Emang kalau di Jawa Timur ya? Ke Jawa Timur. Aduh. Bonte, guys. Udah kakek bang. Jadi yang Ustadz Kemal anak berapa ya? Bapak anak. Kapan dapat wadon ing? Ntar ya kalau Ntar kita pikirin. Tukang bakso, jangan goro-goroin aparat lu. Begini-gini, hansip nih boy. Lah, masa gua goro apa? Tadi ada bab. Gunte anggur nggak enak ing, enakan yang mangga. Buset. Ada rasanya juga ya. Ini pengguna juga dia. Lu beli juga ya, Mang? Bonte, Suryaku. Banyak udah. Ada 100. Apanya? Ada 200 tadi. Kabur. Waalaikumsalam. Serius Bang Toing, ntar malam upload dong. Family. 76 apel sopan di mulut. Iya. Pakai dasi kali itu rokok ya. Ya. Nah, biasa ada goto trio itu wek wew. Tuh pakai bocah. Di tempat gue 11K ing. Situ berapa bonte? Si bonte aja dibahas. Aduh. Gue jadi malu. Tungguin aja pokoknya dia. Lah, masa gua goro apa? 6:30. Tadi ada bang, mandinya di situ. Udah, gua mau keliling. Kan dia nongol lagi. Kabur. Ya, dasar. Kawan, opi oko. Rokoknya Golden itu. Bonte. Rese buat kau ah, nggak diunjukin. Boleh tuh dikirim rengginang kemari. Ada beda sama ulinya. Uli dong. Udah asar bang ya. Kita break dulu. Yang kagak lu. Tiga break. Ntar dimelinin ntar. Pokoknya tungguin aja dia. Berkah selalu buat kita semua dia. Amin. Sehat-sehat selalu dia. Yang penting rezekinya panjang. Amin. Assalamualaikum. Kalau kata gue sih, itu mayat yang waktu itu gue temuin.